atau nanti kok di kampuang, baa caro?" Lalu kata Nabi, "Fa idza hadaratis salatu falyu'adzin ahadukum walya'ummakum akbarukum." Kalau nanti salat lah datang, lah tibo waktunyo, maka azan salah seorang kalian, kemudian menjadi imamlah orang yang paling besar di antara kalian. Ha, berarti batua sabananyo tu. Ha, batua tu, Ustaz, nah. Batua. Ha, batua, iyo, batua tu. Sabateh itu. Iyo, iyo. Oh, ado aja cek lain. Ha, danga dulu. Ha, sabateh itu dulu. Sabateh itu baru. Ternyata ado jo hadis yang lebih gadang daripado itu lai. Ha, iyo. Hadisnyo di Bukhari Muslim bahwa kata Nabi, yang ka manjadi imam tu adalah aqra'ukum li kitabillah, orang yang paling qari mambaco Quran. Oh, jadi qari-qari yang ikut-ikut, oh, MTQ ko, MTQ semacam tu. Ah, tu. Duo maknanyo jo qari ko. Dan pertamo sekali disebutkan orang yang paling fasih bacaannyo. Oh, fasih, ya. Ah, yo, bukan nan naiak turun suaro setinggi langik tu, bukan tu. Ah, yo, nan paling fasih. Dan kaduo adalah mereka aktsaruhum akhdzan lil Quran, mereka yang paling banyak hafalannyo. Ha, ko nan kaduo-duo ko nan disebutkan dek para ulama, inyo nomor satu nan ka dijadikan imam. Jadi, kalau samo lah awak manyiram aia, kalau awak pencet contohnyo selang tu, tu tajam kalua. Ya. Kini pambek tu bana ndak ado lai. Iyo. Ah, di siko lah bolong, di siko lah bolong, di siko ndak ado lai. Tantu kaluanyo ndak pas lah. Lah malasui-lasui aja. Lasui, ah, iyo. Sadonyo, ya. Bisa jadi sa nyo jadi lai. Nyo baco ihdinas sirat tu, itu jadi lai. Ya. Atau jadi sa lai. Kalau hurufnyo lah batuka dari sad ka sa, lah model itu, berarti nyo salah jadi, membatalkan solat jadi. Jadi ndak bisa sato, nyo lah apa Al-Fatihah, ndak apa, tambahlah tiga kul. Oh, tunggu dulu. Anggaplah nyo ndak apa tiga kul, tapi Al-Fatihah lalu. Ah, itu nan ka diduluan. Konsultasi Agamo. Basamo Ajo Sutan jo Buya. Ojo. Ya, Ustaz. Yo, kan ambo lah di Payakumbuah kini ko. Ya. Jadi kecek urang, banyak para penghafal Quran di Payakumbuah mah, cek. Ya. Direncanakan di musajik, imam kini lah banyak ni dak luruih bacaan. Jadi ka dicari bana kini nan agak rancak baco itu ah. Ka pondok nah dicari itu. Ah, yo kan itu. Tentu lulusan-lulusan pondok tentu ado. Di ma pondoknyo tu? Ambo danga-danga di Payakumbuah ko, 50 Kota ko ado Akur namo eh. Yo, kalau pondok dia akur-akur je sadonyo. Ndak ado nan batangka. Iyo. Ha. Iko ndak akur baso awaknyo doh. Apo tu? Pondok tu Ashabul Quran namo eh. Ha, tu nan ambo danga. Tu, jadi dipendek nah Ashabul Quran tu, jadi Akur itu ya. Iyo. Ya, awak dek suko mendek-mendek, mangitik ko eh. Nah, jadi Akur ko kepanjangnyo Ashabul Quran. Pondoknyo tampek Pahapal Quran. Pahapal Al-Quran. Ha, jadi tentu awak mancari imam ka situ pai yo. Lai dapek informasi ajo anu tu. Kalau untuk ka mancari imam, nga jauah-jauah nah dari Padang ka Akur tu. Mang, a nah kalabiahnyo Akur tu? Bacaan Quran nyo ko, ha? Oh, rancak itu, ya? Ndak sambarangan baco Quran tu. Ah, di ma pondoknyo tu? Ambo dari tadi bacaliak, ndak ado pondok, tanam-tanaman, nak kok po sana, Pak. Itu nan ambo tanyo ka Ajo, kok jaleh dek ambo tu ndak batanyo ambo ka Ajo. Oh, di ma pondoknyo itu? Nah, jadi kan awak kan salamo iko sia nan yang bagak kan itu sia nan maju ka muko jadi imam. Oh, memang harus model tu. Kalau untuk jadi imam ko, umuanyo nan paliang tuo, inyo nan paliang kareh suaro daerah tu. Ah, tu nan ka dijadian imam. Ndak itu nyo doh, Jo. Ah, jaleh. Ndak nyaman talingo awak sumbayang di balakang. Lah sagaek tu nyo dek mambaco Fatihah, dek solat, ndak je ka nyaman talingo mambaco. Iyo. Nyo kan Al-Quran ko kan ado ilmunyo, Jo. Ya, urang tu kan baco Al-Quran nyo dari dulu. Kalau lai sekadar untuak jadi imam, den ndak usah lah Sutan jauah-jauah nan pai. Masalahnyo jadi imam ko nan tuo-tuo tu, lah mungkin mudo lo dari awak dulu lah jadi imam jo nyo kan. Alah tau nyo. Jadi untuak jadi imam tu, urang nan disagani, urang nan tuo di kampuang tu, lah tuo dek mambaco Al-Fatihah inyo gitu. Ha, tu nan paralu jadi imam. Sudah tu, apa dinyo tigo kul lah lancar lah mah. Yo. Jadi nak panjang-panjang. Yo, kalau panjang-panjang model kini ko, jauah-jauah Sutan dari Padang kamari. Ah, bara lo biaya nan ka ditangguang dek pengurus beko kan. Ah, sudah tu, imam baok dari siko tu dibayia, digaji lah di sinan. Ya, kalau untuk agamo, apo salahnyo? Ya, ayam dikabek harus diagiah makan. Iyo, nan solat ko kan nan ka dibaok mati dah juo. Iyo, sadangkan untuak dunia sajo lah bakureh-kureh, lah baabih-abih urang, apo lai untuak agamo. Iyo, nyo kan harus seimbang dunia tu jo akhirat. Kalau ndak seimbang doh, pokok jadi mintak-mintak doh awak untuak biaya jadi imam awak kan. Ndak, nyo lah ado donaturnyo. Nyo jamaah ko kan bak kecek tadi. Nyo lah acok mandanga di tampek nan lain, nyo solat lo di masajik lain. Nyo lah mandanga-danga lo mangaji di TV-TV keceknyo kan. Batua, cuman Sutan ambiak kini ko dari anak-anak pondok untuak jadi imam. Samantaro inyo alun manikah lai. Ha, jadi syarat jadi imam tu harus manikah, umua harus baumua. Ah, itu nan kaji nan harus wak luruihan tu, Jo. Abat ka diluruihan pulo, kan lah model tu wak dari dulu-dulu. Iyo, nan dari dahulunyo, ado nan labiah dahulu daripado itu. Ajo dahulu barapo lamonyo? Iyolah, niniak-niniak moyang wak dulu, alun pandai wak mambaco alih lai kan. Alah inyo nan maluruihan. Kan itu. Iko ado nan labiah dahulu daripado itu, Jo, 14 abad nan lalu ko. Ha, jadi pernah Nabi dulu, dak salah ko Sutan nan kaji Buya ko nyo, ah. Ya. Katiko safar lah sahabat tu, ha, beko tibo masuak wakatu, ha, solat kalian. Ha, angkek urang nan paliang banyak apalan Quran di antaro kalian tu. Ha, rupo setelah rembuk-rembuk-rembuk sahabat tadi, ado sahabat nan ketek, inyo nan paliang banyak apalan eh. Yo, kato itu nyo karajo lai mapa-apa jo awak kini imam awak sampai ka sawah bagai kan. Yo, ka mapa sampai ka sawah dak jadi sawah tu ko lai. Kalau mapa ko kan dak ado sangkuik sambia ka sawah pulo diajo dah. Yo, untuak jadi imam dak usah lah repot-repot. Dapat tigo kul tu lah. Ha, itulah Jo. Untuak dunia mah, jadi cari karyawan ajo nak sangaik selektif dah. Urang tamat iko, keahliannyo iko. Ah, banyak syaratnyo. Ado lo kini baistilah tampannyo sekian tampannyo. Kok ndak tampan ndak ditarimo dah kan. Ya. Nah, masa ko tibo dek imam musajik nan ka maimami awak solat sambarangan. Eh, jadi imam kalau ka pakai ijazah lo, ndak jadi urang sumbayang beko dah. Ah, ya. Yo, ka sumbayang. Ndak baitu doh. Batanyo lah awak ka ustad kito eh. Ya. Jadi ko pantakaran kito ko ndak baujuang jo pangka jo ko doh. Ha. Jadi, ambo kamari tadi ka mananyoan pondok apo, Akur ko nyo di ma tampeknyo. Nah, di situ mangkonyo ambo, kan itulah nan ambo tanyo tadi. Ya. Wah, jadi sakalian wak mananyo baa bana kepentingan imam ko awak mancari pitu. Oh, tu wak tanyo bana tu ka Ustaz. Ah, itu wak tanyo bana. Jan beko kecek ajo, apo nah, kok payah-payah bana imam ko lah. Oh, jadi pondok ko ndak sekadar mapapa Al-Quran, dah ado mapoan marekrut untuk imam gai gitu? Iyo, kan nan jaleh kan kepentingan awak penghafal Quran ko di antaronyo kan bisanyo jadi imam, kan itu, ah. Oh, itu. Cubo tanyo ko. Ya, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, iko ambo maajak Sutan dari Padang kamari. Iyo, iyo, iyo. Untuk pai jalan-jalan mancari pondok. Cawak kok carian pondok untuk sekolah anak, yo. Iyo, iyo, iyo. Rupo untuk cari imam je nyo, Ustaz. Iyo, iyo, iyo. Tu cawak tibo siko lah, nyo tahu kok cari imam manga ajo jauah bana, cawak kan. Kan lai ndak mancari imam untuk anaknyo, ndak? Mungkin bisa jadi sekali untuk itu juo, tapi mungkin alun wakatunyo lah, yo. Iyo, iyo. Yo, kok tibo wakatu, esok kan tinggal manuju. Iyo, iyo. Ah, lah manuju, sa kamari. Ah, jadi itu, Ustaz, baa nan jadi imam ko itu bana nan nyo karian ka ambo. Iyo, iyo, iyo. Syarat jadi imam. Iyo, iyo, iyo. Kalau manuruik awak, jadi imam tu kan ndak payah-payah bana, Ustaz. Yang penting lah baumua, lah bapaham. Iyo, iyo. Nyo agamo ko jan dipasulik itu je. Jan dipasulik. Iyo, iyo, iyo. Ah, kalau bisa dipamudah, manga dipasulik. Eh, kok bisa dipasulik, manga dipamudah, iyo. Iyo. Kalau ajo, bukan baitu misinyo, Ustaz. Iyo, iyo. Kalau ajo, iyo sado dimudah-mudahan, eh. Sado dipamudah-mudahan, yo, ndak? Sado jo agamo, mudahnyo cek lai. Mudahnyo cek lai. Iyo, iyo. Ya, ringankan kan itu, Ustaz. Iyo. Awak tanyolah, Ustaz. Ah, iyo, baa tu, Ustaz. Ah, iyo. Ado tasabuik dek Ajo cako. Nan jadi imam tu nan bagak lah itu, yo? Iyo. Ah, nan bagak. Ko nan bagak ko, bagak karengkang atau bagak ilmu atau bagak, ah, lai kini kan, nak? Bagak tagak di muko, Ustaz. Iyo, iyo, iyo. Kalau nan ndak bagak tagak di muko tu, barusan baco Allahu Akbar, baru alun gigi, yo? Alah pakai cengkok, ah, namo tu. Yo. Banyak nah cengkoknyo tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Dalam arti kedinginan, yo ndak? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Sabananyo kecek Ajo cako tu, mantap. Memang urang nan harus tampil tu nan bagak. Cuma nan bagak, yo ndak? Kalau contohnyo kito solat di balakang urang nan Al-Fatihahnyo lai luruih. Kamudian tambah tigo kul. Ya. Ha, iyo. Solat sah, ndak ado masalah. Sahnyo, ya. Bahkan luruih bacaan Al-Fatihahnyo, ndak nyo baco ayat, langsuang nyo waladhdallin, amin, langsuang nyo rukuk. Rukuk sakali. Ndak ado masalah. Allahu Akbar. Ndak ado masalah. Bahkan banyak makmum yang senang dengan itu, agaknyo lah, deh, capek nah imam, alhamdulillah. Ya. Tingga lai masalah. Kok terjadi beko, contohnyo, lupo imam sarakaat. Atau contohnyo, katiko duduak tasyahud, luponyo. Langsuang sajo tagak. Modalnyo ciek bacaan Al-Fatihah, cieknyo. Tu tigo kul, ciek, langsuang sajo tagak. Pasti jan ka makmum di balakang, imam se pasti bingung, a nan ka mau karajoan. Dibaeh lo dek urang di balakang, subhanallah. A ka kecek imam? Lah tambah ilang pangana. Tambah ilang pangana. Nan cako nan magigia, cako tu lah tambah magigia, tambah jadi magigia lah, tambah banyak variasi suaro jadi. Iyo. Bapalu lagi bisa tu jo. Iyo. Nah, jadi memang ternyata ado jo ilmu. Ado jo ilmu untuk jadi imam. Dan ternyata bak kecek Sutan cako, inyo memang syarat-syarat untuk jadi imam tu lah duduak dulu di zaman Nabi 14 abad yang lalu, yo nak? Nah, tu. Jadi, jo lah. Awak nan ibaratnyo mangaku datang setelah Nabi sabagai umat Nabi tu ndak cukuik bersanad. Oh, nenek moyang awak baitu dulu. Oh, konyo lah tuo, mako lah pangalaman, malah lah pasa lidah dek mambaco Al-Fatihah. Urang sakampuang ko, urang sakampuang ko jo inyo mangaji mah, ceknyo. Tu. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu, Ustaz, iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Iyo. Kito buka ajo yo. Kito buka pun lah yo nak. Ustaz, buliah tabuka lo pangana ajo. Ko seolah-olahnyo remeh bana. Iyo, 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 iyo. Ado sekian riwayat menunjukkan bahwa memang yang jadi imam tu yang paling gadang. Nan paling tuo, yo? Nan paling tuo. Ya. Nan paling senior. Ya. Itu ado. Hadisnyo sahih, bahkan di Bukhari malah. Jadi, kecek sahabat Nabi Malik bin Huwairis, datang kami basamo-samo ka Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kampuang kami ka Madinah. Wa nahnu syababatun mutaqaribun. Sementaro kami ko pemuda-pemuda yang ukuran kami ko sebaya secara usia. Ya. Lalu Nabi sampaikan, "Ayolah, lah nampak lo dek ambo kalian ko rindu ka keluarga kalian. Ndak apa-apa, irji'u ila ahlikum. Pulanglah kalian, ndak ado masalah." Cuma nanti pulang tentu akan ada solat datang, ya, atau nanti kok di kampuang baco roh. Lalu kata Nabi, "Fa idza hadaratis salatu falyu'adzin ahadukum walya'ummakum akbarukum." Kalau nanti solat lah datang, lah tibo waktunyo, maka azan salah seorang kalian, kemudian menjadi imamlah orang yang paling besar di antara kalian. Ha, berarti batua sabananyo tu. Ha, tua tu sana. Batua. Ha, iyo, batua tu. Sabateh itu. Iyo, iyo. Oh, ado aja cek lain. Ha, danga dulu. Ha, sabateh itu dulu. Sabateh itu baru. Ternyata ado jo hadis yang lebih gadang daripado itu lai. Ha, iyo. Hadisnyo di Bukhari Muslim bahwa kata Nabi, yang ka manjadi imam tu adalah aqra'ukum li kitabillah. Orang yang paling qari mambaco Quran. Oh, jadi qari-qari yang ikut-ikut, oh, MTQ ko MTQ semacam tu. Tu. Duo maknanyo jo qari ko. Dan pertamo sekali disebutkan orang yang paling fasih bacaannyo. Oh, fasih, ya. Yo, bukan nan naiak turun suaro setinggi langik tu, bukan tu. Yo, nan paling fasih. Dan kaduo adalah mereka aktsaruhum akhdzan lil Quran, mereka yang paling banyak hafalannyo. Ha, ko nan kaduo-duo ko nan disebutkan dek para ulama, inyo nomor satu nan ka dijadikan imam. Oh, urang nan paling fasih bacaan. Nyo beko nan cako nomor satu tu umua tu, nomor bara kini lai. Ha. Jadi mereka ko tu nan ka maju. Bacaan fasih, hafalan paling banyak. Paling banyak. Ha, berarti kalau ado nan hafal Qul huwallahu ahad, tigo kul. Tigo kul. Lalu ado nan hafal Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, surek jin, berarti nan iko nan maju. Nyo samo-samo kul juo. Iyo, iyo. Ayo. Ado nan apa? Inna a'taina. Inna anzalna. Ado nan apa. Tapi ado lo ciek lai nan apa, "Inna arsalna Nuhan ila qaumihi," surek Nuh. Ah, itu iko nan iyo. Ayo. Oh, jadi banyak nyo kul jo in. Oh, banyak. Ah, ado lo nan apa, "Wailul likulli humazatil lumazah." Ndak ado lo masalah tu. Solat sah. Ternyata ado orang yang fasih dan apa, "Wailul lil mutaffifin." Itu inyak nan maju. Ah, iyo, karena nyo hafalannyo lebih banyak lai. Ah, tu. Berarti itu nan pertamo. Ah, nanti untuk nan pertamo ko kito caliak lo, ternyata ado lo nan dikecek, ado lo bana nan dikecek dek Sutan tadi tu, ah. Oke. Ha, iyo. Tu Sutan nyo naiak kini tu, kini kan tu, ah, iyo. Iyo, kan batua cek Sutan jo tu. Iyo, iyo, iyo. Iyolah, iyolah dulu tu. Ah, nan kaduo, kalau ternyata mereka sama dari sisi hafalan, samo dari sisi bacaan, samo-samo baraja ka ciek guru, samo pandai, samo banyak hafalan. Ah, iyo. Maka nan dipiliah kini fa a'lamuhum bis sunnah. Siapa yang lebih berilmu dari sisi sunnah. Jadi, masalah fikih solatnyo bagaimana, ma nan rukun, ma nan syarat, ma nan sunnah, ma nan makruh, ma nan mambatalkan solat. Karano beko awak khawatir, hanyo jadi imam, inyo nan mambaok oto ko. Inyo nyetir. Ha, nyetir, tapi mamasuak gigi jo dak pandai. Hak jalan dak. Itu satakantuak-takantuak awak, nanti tibo di jalan tu dak takantuak, celok urang mode itu tu. Supir awak mode itu, awak di balakang ko. Iyo, badampuang, badampuang, badampuang. Nah, iyo naiak adrenalin, anu, tu. Anyo. Iyo, ndak bisa lalok tu. Naik gulo lah. Ah, naik gulo, naik gulo. Ah, ternyata dari sisi ilmunyo samo. Nah, kini, apo pulo yang akan kito cari ni? Ternyata disebutkan dalam hadis, "Fa aqdamuhum hijratan," orang yang lebih dahulu hijrah. Lebih dahulu hijrah. Dikiaskan dek ulama kini, orang yang lebih dahulu taubat. Jadi, mungkin nyo samo-samo dulu kah. Tapi ado yang lebih dahulu taubat. Hafalan samo, bacaan samo, ilmu tentang masalah sunnah, fikih samo. Ah, kini mah inyo yang lebih dulu hijrah dulu kepada Allah Taala. Berarti, kalau ndak ado, kini kan ndak ado hijrah, karena alhamdulillah awak di negeri muslim. Berarti babnyo kini hijrah, meninggalkan yang buruk-buruk lai, berarti taubat lai. Oh, ternyata samo juo dari sisi itu. Disebutkan juga dalam hadis, "Fa aqdamuhum silman." Siapa yang lebih dahulu masuk Islam? Ha, dicaliak lo dulu. Ya, karena kalau dulu sahabatnyo kan ado yang kadang masuk Islam dulu, kadang ado yang kemudian masuk Islam, ya. Itu standar yang dikecekkan dek Nabi. Ah, masuaklah standar nan tuo tadi. Ah, itu nyo standar di bawah itu lai. Oh, di bawah tu. Di bawah itu lai. Kalau lah samo nyo Islam, eh. Ah, iyo, berarti bacaannyo, oh, samo. Oke, ilmunyo, oh, samo. Oh, contohnyo, nyo hijrahnyo, oh, samo. Masuk Islam samo. Ah, baru nanti dicaliak ma nan paliang tuo. Tuo. Ha. Ah, kok di umuanyo samo lo tuo? Ah, di umuanyo samo lo tuo. Ah, kita lihat di mana dia yang kira-kira lebih dicintai oleh jamaah. Oh, jadi imam ko harus disukoi jamaah lah, ya? Ado lo dari sisi ko dalam disebutkan dalam hadis, ada tiga golongan itu solat mereka tidak melewati telinga mereka. La tujawizu salatuhum adhanahum. Salah satunya adalah rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Ada seseorang yang dia mengimami kaum, ternyata kaum tu ndak suko jo inyo tu. Ndak suko jo inyo ko, a lo ko ndak suko. Awak kan sah-sah sajo, contoh, ndak suko jo urang, contohnyo. Awak ndak suko jo urang ko, dek contoh. Maka yang dimaksud tidak suka ko adalah, yaitu kurhun syar'i, yaitu tidak suka tapi nyo landasannyo syariat. Contohnyo model ko. Nyo samo tadi sadonyo. Tapi ado ciek, nan iko, nan ciek ahli hisab, nan ciek ndak ahli hisab lah. Beto jo ahli hisab. Lai. Ayo kok dibungkuih sari kok, iyo kan. Ahli barasok. Ah, ahli barasok, ah, tu. Ah, iko dari sisi agama, bagaimanapun, anggaplah hukumnyo makruh, ya. Makruh, tapi nyo kan menzalimi diri, anggaplah begitu dulu. Ya. Maka tetap saja orang yang menjaga dirinya, mensyukuri nikmat Allah dengan menjaga kesehatannya, iko secara syar'inyo, inyo lebih dicintai daripada orang yang tadi. Ah, berarti iko nan ka dimasuakan. Oh. Iko nan ka dimasuakan ni. Iyo. Ah, tapi kalau masalah wak jo inyo, masalah pribadi, utang wak dek dibayia, ko segala macam, ah, tu ndak masuak dari siko. Tu ndak alasan syar'i. Akhlak, dari segi akhlak contoh. Ah, nyo lai jadi imam, baca rancak, hafalan apo segala macam. Ah, tapi dilapau iko jo kejo. Ah, tu ndak masuak tu. Ah, tapi atau contohnyo dari sisi akidah, masih babaok-baok jo ilmu-ilmu nan lamo tu. Ah, model mantra-mantra, ah, tu. Berarti, jika ada jamaah di belakang makmum yang tidak suka dengannya, ya memang tidak suka dari sisi syariat, itu sah-sah saja. Itu sah-sah saja. Ado contohnyo, Ko imamnyo alhamdulillah mamalihara jenggot, ko ndak malihara jenggot, tantu iko nan ka diduluan. Ya, yang mamalihara jenggot, ya. Iko imamnyo isbal, ko imamnyo tidak isbal, tantu yang tidak isbal yang ka kito apokan. Jadi, tetap saja nanti ado jo ibaratnyo urutan-urutan untuk itu. Ha, ado lo ciek lai. Awak ndak masajik awak tu. Contohnyo, model Ajo kini Sutan tibo di Payakumbuah. Ha, sabalum tibo di Payakumbuah, mungkin singgah dulu di masajik. Ternyata di situ awak solat di masjid yang awak mungkin lebih pintar darinyo. Sado yang tadi tu lah. Ya. Tuo lai, iko sadonyo awak. Ya. Tapi ternyata inyo lah dipiliah sebagai imam resmi di situ. Oh, inyo lah ditunjuak bana, ya? Ndak buliah awak malangkahi liau tu. Walaupun ilmunyo di bawah awak. Walaupun ilmunyo di bawah awak, hafalannyo di bawah awak, awak nan paliang santiang. Nah, iyo. Tingga beko lai. Baimam juo ka inyo tu ndak? Baimam juo ka liau ka? Tu kito caliak lah dulu. Kadang-kadang imam-imam yang dipiliah, ha, iko lah. Ko mungkin sangat penting untuk dipahami oleh semua imam. Jadi, maju manjadi imam tu, itu bukan sekedar lah pandai bairama gagah, ya nak? Kemudian nafasnyo panjang-panjang, kemudian suaro rancak, ndak model itu doh. Karano babayo jadi imam ko. Sedangkan awak sajo, supir kalau ndak pandai mambawa oto, ha, tu sport jantuang awaknyo tu. Ya. Kini tangguang jawab nan ka dibawa dek imam ko tangguang jawab akhirat, bukan tangguang jawab dunia sajo, tangguang jawab akhirat nan ka nyo bawa. Maka dalam hal iko bacaan imam khusus masalah-masalah rukun seperti Al-Fatihah contohnya, atau takbiratul ihram, Allahu Akbar. Kan iko duo rukun secara lafaz yang dijaharkan. Sebenarnya salawat atas Nabi dalam fikih Syafi'i nyo dianggap juo rukun, cuma nyo kan ndak dijaharkan. Ya. Ya. Yang terdengar ko Allahu Akbar. Jan tabaco dek imam, "Allahu Akbar." Tu ko. Ya. Batuka hu cako jadi waw. Ya. Atau di Al-Fatihah bako tasalah mambaco, dan salahnyo salah parah yang bisa berpengaruh kepada sahnya solat. Tu babayo tu. Contohnyo lah lamonyo, lah lamo jadi imam, lah inyo sajo jadi imam dari dulu sampai kini lah tuo. Caliak lu, gigi lah cukuik tu ndak? Oh, jadi pengaruh lah gigi, kan? Malah kindak nyo. Contohnyo bako, nyo mambaco huruf tertentu bako. Ya. Huruf sad contohnyo kan. Sad, ya, kan hurufnyo punyo sifat safir. Hurufnyo ko tajam. Ya. Ibaratnyo, baa kok bisa tajam huruf sad ko? Karano lai ado jo nan gawang-gawangnyo baru. Jadi suaro tu ketika lidah terangkat, ado nyo agak mandakek nyo ka gusi, sehinggo sampiknyo. Ha, beko tibo di gigi, gigi tu antaro-antaro pulo. Ha, yo. Jadi, kalau samo lah awak manyiram aia, kalau awak pencet contohnyo selang tu, tu tajam kalua. Ya. Kini pambek tu bana ndak ado lai. Iyo. Di siko lah bolong, di siko lah bolong, di siko ndak ado lai. Tantu kaluanyo ndak pas lah. Lah malasui-lasui aja. Lasui raso sadonyo, ya. Bisa jadi, sa nyo jadi lai. Nyo baco ihdinas sirat tu, itu jadi lai. Ya. Tu jadi sa lai. Kalau hurufnyo lah batuka dari sad ka sa, lah model itu, berarti nyo salah jadi, membatalkan solat jadi. Jadi ndak bisa contohnyo, lah apa Al-Fatihah, ndak apa, tambahlah tiga kul. Oh, tunggu dulu. Anggaplah nyo ndak apa tiga kul, tapi Al-Fatihah lalu. Itu nan ka diduluan. Jadi, di Al-Fatihah ko memang, ya, memang harus diperhatian bana. Sampai-sampai Imam Syafi'i mengecekkan dalam kitab Al-Umm, tu di jilid pertama, beliau sebutkan, jika ada seorang imam yang nyo menjadi imam, fa alhana lahnan, lalu dia terjadi dalam bacaannya tu kesalahan, yughayyirul ma'na, yang bisa untuk merubah makna, maka batal salat orang di balakang beliau yang lebih qari daripadanya. Ha, contohnyo jo ko, ha. Salat beko di balakang urang. Awak lah tahsin lamo kah? Awak lah mangarati ko sagalo macam. Ternyata imam, ado imam nan mambaco model iko. Ihdinas syirata, contohnyo. Jo shin inyo baco, ndak jo sad nah. Ya. Dan iko sudah jelas merubah makna. Kalau sirata ko jaleh, ko jalan. Kalau syirata ko samo jo pisau silet. Syart. Awak contohnyo mambuek angko awak coret tu. Atau contohnyo muko awak coret, tu nama, tu namo syirat. Tu ndak masuaknyo, nak kama kalarinyo ko lai. Ya. Alhamdulillah, suaro-suaro gagah, tapi alhamdu nyo baco. Ya. Hamdu ko artinyo adalah bara api atau arang setelahnyo dibaka, kan ado arang itu. Ado arang, ya. Awak ingin memuji Allah Taala dengan mengatakan alhamdu, kini entah Allah yang awak arangi itu, itu jadinyo lai nak. Buruak jadi maknanyo. Jadi ha jadi ha, ya. Begitu jadi lai. Ya. Atau contohnyo baco, ko banyak ko, ko banyak imam ko, baco model tu. Tanpa nyo sadari batuka huruf ha jo ya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. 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 Ayo, ndak bunyi ha tu nah. Berarti kan ya yang nyo tasydidkan jadinyo. Ha. Berarti hilang huruf atau berganti huruf. Atau nyo mambaco iyyaka na'budu, yang ya sabananyo batasydid, nyo baco iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hilang lo huruf ciek. Menghilangkan huruf ciek atau menambah huruf ciek atau mengganti huruf. Nyo hurufnyo lai gondok, lai samparono. Ha, yo. Tapi nyo ganti. Batal solat. Batal, ya? Batal solat. Kecuali bilo yang ndak batal, bilo yang ndak batal solat, makmum di balakang inyo parah lo pado inyo bacaannyo lai. Oh, inyo nan paliang santiang. Inyo paliang santiang. Yo. Asyira lah inyo baco. Alaihim lah inyo baco, iya lah inyo baco, tapi di balakang labiah parah lo lai, ndak pandai baco Quran saketek indak, contohnyo. Ha, berarti ko ndak ado masalah. Masuak lah nyo, ndak ado masalah tu. Ha, berarti kan memang ringan tanggung jawab imam ko, yo ndak? Ringan dak barek? Iyo, agak barek. Ah, iyo, agak barek, Ustaz. Iyo, agak barek. Tapi kok seandai model tu, Ustaz, nan agak parah tadi, di solat zuhur, asar sajo gitu. Ah, tu nan qorinyo magrib, isya, subuah. Iyo, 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 iyo. Dibagi, kalau ndak dibagi, bako tu ketek ati lah, nyo lah lamo jadi imam, tu lai sah jadi, Ustaz. Ah, nyo sabananyo, urang nan ka mambaok awak salamat di akhirat tu untuak pilih-pilih, yo ndak? Ya. Untuak pilih-pilih. Tapi memang masalahnyo lebih ringan kalau awak solatnyo solat sir, agak ringan. Ya. Pertama, awak tidak tahu nyo salah atau tidaknyo, baconyo sir awak tidak tahu. Iya, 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 kan, ya? Bahkan, subhanallah, yang awak sering lupa tu adalah memperhatikan bacaan-bacaan tadi ketika solat sir. Tu banyak awak nan lupo. Kadang-kadang awak baco nyo, "Alhamdulillahirrahmanirrahim, maliki," dak tantu entah nak baco. Iya. Karano awak ingin capek. Iya. Karano nyo kan dak ado irama, dak terperhatikan lah awak di situ, hurufnyo, ko segalo macam. Oke lah, mungkin masalah-masalah madnyo dipanjangkan sekian, oke lah, itu mungkin, itu masalah-masalah sifat-sifat mukammilat. Nyo menyempurnakan supayo lebih rancak. Iya. Tapi, awak yang solat, contohnyo solat sunat kah awak pribadi, atau contohnyo ketika awak berimam kepada, kadang-kadang kurang taparatian awak itu. Seperti contohnyo awak baco iyyaka na'budu kah, memang lai taparatian awak tasydid yang ado di apo tu. Padahal kalau dak taparatian awak itu bisa batal juo solat awak. Ah, mungkin baliak ka masalah. Awak baimam kini nyo imam zuhur. Nah, kini, kalau awak berimam kepada imam yang nyo solat sir, maka awak wajib membaca. Wajib awak wajib membaca. Menurut pendapat kebanyakan ulama. Kalau dalam mazhab Hanafi, mereka mengatakan, awak tak untuk salah. Pokoknyo awak bacaan awak lah tangguang di imam meskipun solat zuhur, solat asar. Tapi pendapat kebanyakan ulama, awak diam menyimak ketika bacaannyo jahar, dan awak mambaco ketika bacaan imam sir. Sir. Berarti kalau awak salat maghrib, duo rakaat, awak ndak ado baco Al-Fatihah lah, awak simak bacaan imam. Tapi kalau sarakaat terakhir tu awak baco lai. Baco awak lai. Awak baco lai. Nah, iya. Jika contohnya awak salat di belakang imam, mungkin awak masih ragu-ragu, ke imam ko bacaannyo lai pas ke indak ko, lai pas indak ko. Kalau babnyo kurang pas, kurang pas dengan makna, contohnyo, nyo lai nyo baco, mustaqim ko lai qa nyo baco, lai qa. Cuma agak kurang pas dari sisi tajwid. Salat tetap sah. Nyo nan mambatalkan salat ko, yaitu lahnun jali, kesalahan yang memang nyo parah-parah, bahkan sampai menghilangkan makna, mengganti makna, melarikan makna dari ko makna asalnyo, hanyo larikan ke yang lain. Nah, tu mambatalkan salat lah jadi nai. Tapi kalau contohnyo inyo baco waladdallin, ha, angoknyo abih. Ha, harusnyo inyo panjangkan anam, waladdallin. Kironyo ndak sampai tu. Sampai angok dah. Ah, ndak sampai angok. Waladdallin. Hanyo baco pendeknyo. Ah, itu tidak masalah. Salat tetap sah nyo, karano nyo panjang pendek mad ko, ulama sepakat itu berhubungan dengan sifat. Kalau sifat ko nyo sifatnyo mukammilat, penyempurna lai. Kok nyo datangkan rancak bana. Tapi kalau contohnyo, dengan kondisi tadi ndak bisa nyo datangkan, salat tetap sah. Jadi, wak bagi-bagi jo. Panjang-panjang pendek ko lai masih ado kelonggarannyo, Ustaz? Ah, nyo duo lo panjang pendek ko jo. Ah, makonyo memang imam ko harus mangarati lah ko. Panjang pendek yang mungkin merubah makna, merubah makna. Contohnyo, nyo panjangnyo mad tabi'i. Contoh seperti ko jo. Contoh wak kecekkan kalimat zahabun. Nyo, ndak ado nan panjang tu. Zahabun ko maknanyo emas. Tapi wak panjang ha nyo, zahabun nyo. Berarti maknanya pergi. Pergi. Ha, ko cek lai ah. Jamal, ya. Sia namo, ah, itu ah, Jamal lah. Ah, sia namo awak? Ah, Jamal, ya kan? Jamal dalam bahasa Arab kalau ndak dipanjang, artinyo unto jantan. Iya. Tapi kalau kok panjang Jamal, ah, tu baru indah, elok, ah, tu nyo tu. Iya. Ah, tu ah. Berarti ko panjang pendek, iko berpengaruh kepada makna, ko bisa merusak sadonyo. Jadi harus menentuan maksud di situ juo, ya. Ah, iyo. Tapi maksud manyabuik ninyo tu gagah, rancak. Iyo, iyo, tapi dek ndak panjang mambacoknyo jadi manuduahnyo apo jadi? Ah, jadi unto jantan tapanggia, kan? Unto jantan, unto jantan, ya kan? Iyo. Ah, iko lo leh, Ustaz, dah. Tadi Ustaz manyabuik nak, ah, ado imam yang dibenci oleh kaumnyo. Iyo, iyo, iyo. Nah, yo tentu alasan syar'i lah, ya. Iyo, betul, betul. Nah, nan kaduo, urang yang faham akan ilmu Al-Quran, iyo, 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 nyo solat di belakang imam misalnyo. Iyo. Tahu nyo baso imam tu salah. Iyo, betul. Dari segi bacaannyo, iyo, mau marubah makna. Iyo, iyo. Kan batal solat jamaah tadi. Iyo. Nah, lalu baa awak manyikapinya, satu imam nan dibenci tadi tu, kadangnyo melamalkan sunnah. Iyo. Tapi urang ndak satuju dengan caro sunnah deh, balah sentiang imam ko. Iyo, iyo, iyo. Ndak lo mambaco bismillah. Iyo, iyo, iyo. Ndak lo bajaharkan doh, kan? Iyo, iyo. Ah, tu kan banyak jadi bumerang juo, iyo, iyo. Pokok itu diterimo, alasannyo tu baa. Nah, kaduo, kalau awak baranti, awak batal solat awak, kabur awak dari saf ko atau baa caro ko, Ustaz? Ha, tu. Oke. Nan partamo tadi, ah, tadi nan partamo? Nan partamo kan imam yang dibenci tadi kan. Ah, iyo, dibenci, ya, nah. Contohnyo, padek lain penampilan, ya, nah. Tu, ha. Ah, jangguik taba, nah, contoh. Ah, ikonyo, kalau urang Arab contohnyo, oke lah, ikonyo agak rancak nampak contohnyo. Atau mungkin dari sisi pakaian agak kurang apo gitu ya. Maka kita sampaikan, baliak wakil tadi, baliak. Ulama menjelaskan yang dimaksud dengan benci, wa hum lahu karihun tu, benci itu adalah memang benci yang sifatnyo agama. Tapi kini urang menjalankan agama, ado dinyo dasarnyo. Masalah jenggot, bahkan Nabi sampai mati, jenggotnyo masih ada. Kok kito, kalau kito sederhanakan maklumat iko, Nabi katiko haji, 3 bulan sebelum beliau mati, Nabi cukua abih ambuiknyo. Ndak ado ciek-ciek pun ndak ado ambuik Nabi katiko ka haji. 10 Zulhijjah. Berarti kito bayangkan Nabi kalau mati, ambuik ndak panjang doh. Karano ambuik Nabi, Nabi maningga 3 bulan setelah beliau berhaji. Yang kito ingin garis bawahi di siko adalah, baa kok dicukua abih ambuiknyo dek Nabi, sementara jenggot sama sekali tidak. Bahkan diituang dek Anas bin Malik, di jenggot Nabi katiko Nabi maningga, 14 nambah ubannyo. Sabanyak tu jenggot Nabi, 14. Ndak pernah sedikit pun Nabi mengambil dari itu. Berarti ndak salah kalau contohnyo orang mengamalkan sunnah itu atau yang lain. Berarti iko ndak termasuk dalam kategori yang tadi. Namo banci ji mama lain sagaya nampak namo je. Nah, tu ndak masuk tu. Iya, iya. Ah, ya, karena inyo menjalankan agama. Bahkan orang seperti iko yang harusnya dimajuan. Ha, berarti bukan ibaratnyo urang santiang suaro, tapi dari sisi pengamalan agama antah dima-dima tu, ya. Ha, iya. Yang kedua, kalau ternyata memang salat awak batal di belakang, ada dua cara. Yang pertama sekali, ya, bagaimana kita akan berimam kepada orang yang tidak bisa menanggung bacaan. Maka salah satu solusinya adalah awak baco surang lai, tu satu. Solusi adalah, solusi yang kedua, awak memang bubar dari salat. Salat. Adalah solusi yang ketiga, kadang-kadang memang bubar dari salat ko lain lo, ado urang, banyak urang batanyo siap itu. Ado namonyo mufaraqatul imam, niyatu mufaraqatil imam. Berniat awak untuk berpisah dengan imam. Berpisah dengan imam, awak tetap di tempat, tapi memang dari awal ndak baniat, ndak ka mangikutinyo lai. Meskipun mungkin dari sisi gerakan agak mirip-mirip aja urang di sampiang awak, tapi dari awal awak lah berniat salat surang. Karena imam dengan kondisi seperti itu tidak layak, tidak boleh untuk diikuti. Oh, jadi awak mambok diri surang sajo. Mambok diri surang sajo lai. Walaupun awak tatap dalam saf tadi. Yo. Inyo rukuak, yo. Rukuak lah awak. Yo. Awak rukuak. Yo, jadi tapi awak rukuak awak tu bukan mengikuti rukuak inyo. Awak surang sajo lai. Jadi demi menjaga fitnah urang nanti dak batanyo-tanyo ko manga, ado lo masalah gadang lo cakak, yo, cakak ladiang lo, sadai ko awak bertahan di situ tapi ndak ado niat mengikuti inyo lah. Inyo nan bana di nagari, urang ko salah inyo. Ah, tu. Ah, tu inyo solat, kabur sajo macam, kan? Iyo, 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 iyo. Ha, tu jadi musibah lah sudah itu, ya. Ha, jadi buliah awak di situ untuk apo, ya? Iyo, iyo. Ha, kalau nyampak diajo tu. Ya, itulah jaleh kalau itu tadi ambo majak mamintak imam tu kan. Iyo, supayo ndak tajadi nan diagiah gambaran dek ustaz tadi. Dek Sutan ndak bajalehan model tu. Tantu iyo, cek mancari imam, cari imam. Sakali jalehan dek ustaz tu ngarati lah awak. Nah, ya, jaleh ka ambo mungkin tu kawan-kawan lain, imam-imam lain mungkin malu lah untuak maju model tu, nan bedonyo kan ko deh, Jo. Masajik ko lah gagah dibantu dek parantau ko, eh. Ya. Segeh. Ya. Sound systemnyo ndak sangaik doh. Ya. Tibo di imam, ndak ado nan putuih ciek alahnyo doh. Akan ado nan kurang tibonyo tu. Ah, mangkonyo Sutan bausaho ko dapek mancari imam ko yo nan segeh itu. Iyo, itu taraso jo dek ambo mah, Ustaz. Jadi, kadangan langangnyo masajik ko bukan disebabkan, jadi salahnyo panduduak kan ndak amuah ka masajik. Iyo, iyo. Tahu-tahunyo dek awak-awak, jo awak ko nyo ndak suko kan. Ya, di situ. Apo ado manambah doso ambo pai ka masajik, bialah ambo salat di rumah ajo lah, ceknyo. Iyo, bacaan awak kadang alun patuik tibo di cengkoknyo lah manggigia dulu kan. Iyo. Ah, ko nan tarakhir pertanyaan, Sat. Ado juo dulu nan batanyo, baa hukumnyo rumah awak di muko musajik? Iyo. Atau bajarak dakek lah jo musajik. Iyo. Imamnyo sarupo nan Ustaz baco tadi, keadaannyo. Iyo. Ha. Apokoh ndak salah awak pai mancari musajik nan jauah, tapi bacaannyo elok situ? Iyo. Nah, apo timbangan Ustaz? Kalau ditimbangnyo masyarakek, kua, nan si anu tu ndak ado babau jo awaknyo. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi, baa nasihat Ustaz ko, Ustaz? Iyo, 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 iyo. Ado sabuah riwayat bahwa Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, ko baliau ko imam di kampuang baliau ka. Tapi baliau datang untuk salat Isya ka Masjid Nabawi. Karano baliau tahu salat di Masjid Nabawi tantu pahalo ndak samo jo salat di masjid biaso. Dapek 1000-nyo di situ. Berarti boleh kita meninggalkan masjid terdekat untuk mencari masjid terjauh karena alasan syar'i, tidak ada masalah. Di antara alasan syar'i itu adalah memang, ya, pahalo lebih banyak di situ lai. Di antara yang tadi contohnya, Masya Allah, imamnyo bacaannyo iyolah tapek fasih, hafalannyo, sanang wak, nyaman wak. Tingkat pahala tu kan juga dipengaruhi oleh kekhusyukan. Semakin wak khusyuk, kualitas pahala semakin bagus. Sehingga dalam hadis, ado nan solat saparsapuluahnyo dapek, ado nan saparsambilan, ado nan dapek satangah, ado nan mampanuahnyo. Ya, berarti begitu. Ya, memang boleh kita memilih masjid untuk khususnya solat jahar begitu, ya, karena awak kan, ya, dalam rangka untuk mencari bacaan imam yang fasih, sehingga nanti awak dalam solat tu tidak ada was-was, tidak ada syak. Was-was, urang kecek ko imam tak batua bacaan, tindak batua, tindak, atau bakati sa. Bakato sa taruih, ya nak, ati. Tu ndak masuknyo. Kalau alasan seperti itu, tidak ada masalah. Tinggal lah beko. Ya, tinggal lah beko. Ah, karena bapandai-pandai awak. Kalau seperti solat zuhur, kan awak manangguang bacaan sendiri lah tu. Ah, berarti bagabuanglah jo mereka lai. Ah, tu. Atau contohnyo, ya, dari sisi sosial awak kita tingkatkan. Nyo kan kadang-kadang bariko pulo ko, ado urang nyo memang ndak sama sekali, kadang manyapo pun ndak, tu kan ndak lo doh. Ah, mungkin awak selamatkan akhirat awak dengan yang tadi, tapi dunia awak dengan mereka tetap awak jago. Dijago juo, eh. Ya, nah. Jadi, solat sir tadi bisa awak ambiak pandapek nan katigo tadi, eh. Ya. Awak lai tagak jo nyo, tapi awak mancubo surang-surang. Iya. Nah, tapi kalaupun awak misalnyo tahu kondisinyo solat jahar ndak luruih, buliah sajo awak mancari masajik. Buliah. Nan lai batua ni. Buliah. Kalau sayang, lah sanang tu jo, ah. Ah, ya kalau itu, ya, Sutan tanyolah ka Ustaz, lai bara urang. Jadi kalau nyampang paralu, ya, jadi imam ka. Nan paralu dulu, ko, eh. Kok ajo di kampuang mangkek imam, imam kaum, eh. Ya. Ayo paralu dites nan boleh ni, caro di Ustaz tadi. Jan nan penting ado je. Nyo lah di pondok mah, ceknyo, ya. Jadi, untuk jadi imam tu dites dek Ustaz dulu, nak. Nah, tu kan itu. Ya. Tu mangko dek ka Ustaz, Ustaz bawa kan itu. Nah, itu. Kalau soal lah diseleksi dek Ustaz. Beko, diliau lah sambuah murid tu mah, nak. Iyo. Ya, ibarat baoto kayak tadi nan kecek Ustaz mah. Kalau nan lah betul-betul supir tu lah dikaluanyo SIM kan. Iko supir-supir tembak sajo barulah. Ya. Ayo kan lah paham jo tu, nak. Paham, Bang. Ayolah, makasih banyak, Ustaz. Iya, iya, iya. Ko iyolah, tabik jo samangek Sutan tadi dek di randan bana dek jo, eh. Iya, iya. Mangalo pajauah-jauah nah, cari imam lah cukuik di Padang ajo. Iya, kalau di jaleh tu kan bisa. Ko dek sudah ko banyak ka ditanyo ka Ustaz ka. Iya, iya, iya. Jan berang, Ustaz, kami batanyo nak. Iyo, dek banyak model tu kejadian, eh. Iya, iya. Ah, ini bisuak kami kamari jo baliak, Ustaz, ka. Iya, iya, iya. Yalah, makasih banyak, Ustaz. Sama-sama, Ustaz. Ah, tak mau jo. Ayolah, sasamo.